Ibadah bener, rumah tangga jadi bener. Islam ngajarin ke situ. Dandan yang rapi, bedak Mirabella, bibir cempaka. Bagaimana laki betah di rumah, dandan kayak kucing kecebur. Rambut beriak kayak kuntilanak kagak ada biangnya. Kebiakan nyari kutu. Motor kutunya jeli-jeli banget. Tidur asal jadi depan TV, jadi tidur ngembrek kayak toko basah. Udah langkah-langkahin bocah mulu tidur depan TV. Kita kata sakit, makanan doyan. Makanya kalau bini sakit meriang, dibawa ke dokter lah kagak sembuh, lama sembuhnya. Bini panas dingin, meriang panas dingin, tak sakit nih, dibawa ke puskesmas, lama sembuhnya. Bawa ke toko emas, beliin 20 gram, wow, gerigap langsung bangun. Ya bo, kadang-kadang terbalik, bini suruh dandan cakep, laki kagak mau modalin. Bener bu? Jangan kondangan doang rapi. Wah, kalau kondangan ibu-ibu sekarang udah kamera bela, bibirnya cempaka, buka lemari baju yang mahal, yang cakep, minyak wangi, ketek lain, leher lain, lewat depan lakinya serbang wangi banget, kondangan. Bilang tidur sama laki bau curut, bu Allah. Si pipinya bau autan, deketin, bau 188, remason dia bilang di mana-mana, bro. Ada bekas bawang habis ngerokin. Lakinya ngomong, mana gue cium ini pedes semua lu. Lu bangkis mulu laki. Ini ciri-ciri istri yang soleha dipandang mas suami mampu menggembirakan hati suaminya. Maka seorang istri yang baik di dapur, kalau lagi di dapur, ibu seorang istri harus lebih-lebih dari pembantu. Kalau lagi di ruang tengah, seorang istri harus lebih-lebih dari ratu. Dandan yang cakep, suami pulang kerja, sambut dengan wajah yang cantik. Kalau di dalam kamar, istri harus lebih-lebih dari jablay. Udah boleh goyang ngecor ngebor silakan. Yang penting goyang sendiri, kamar sendiri, depan laki sendiri. Kayaknya gampang puan mau, laki mau bang. Bu, jangan dilawan, jangan ditimpalin. Laki marah-marah mulu, jangan timpalin, ajak ke kamar, rebain. Pilih yang mana bang? Kagak ngeribut. Termasuk berumah tangga, ajaran Islam terapkan dalam rumah tangga. Istri doyan ngaji, suami doyan ngaji, aman. Amin. Kalau bini doyan ngaji, insya Allah udah enak dah. Hormat melaki nurut, dandan rumah cakep resep melihatnya. Kalau kurang dandan, hati-hati bu. Servis kurang di rumah, laki godaan di luar berat. Yang godain bukan potongan kayak ibu-ibu. Oh, perempuan yang godain kita ya bang. Perempuan rambut merah kayak Belanda jonggol, tangan megok batang warut, betisnya bunting badi, matanya kuil bagong, dia banget. Oh, perempuan itu mah bang. Kalau kita kurang servis bu, ngebet ada laki di rumah. Akhirnya kita nyesel sendiri, curiga sama laki. Biasanya tak pakai minyak wangi, biasanya tak suka begitu. Saya curiga, saya cemburu. Laki dicurigain, dicemburuin mulu, akhirnya bener nggak pulang-pulang. Ibu yang nyesel sendiri, aku telepon gak diangkat-angkat, aku SMS gak dibalas-balas, sudah sebulan gak pulang-pulang, aku di rumah tidur kedinginan. Ada tetangga tahu bahwa berita duka, rupanya suamiku sedang bahagia bersama maduku kawin lagi. Siti Badriah lagunya. Baru laki udah kawin lagi, apa boleh buat? Akhirnya dia betah sama istri muda. Ibu selaku istri tua merasa tersisi. Cantik memang aku akui, usia muda pun ia miliki. Rita Sugiarto. Kalau kelamaan tersisi, akhirnya terima kalah istri tua. Ku terima kalah, memang harus mengalah. Ngalah mulu. Ngomong kata ngalah mulu, akhirnya sakit hatinya. Akhirnya tuh di sini di dalam hatiku. Kebangetan sakit, cita-cita tak. Sakit mulu meriang, aku meriang ya. Salah ngundang ustaz ini. Ini masih mendingan bu, ntar nih mau bang Haji Akri PA-an lagi. Salah siapa ngundang orang PA berdua. Tapi banyak yang pada ngikut tawa semua. Berarti pada PA berjamaah. Bu, ayo kembali ke agama. Istri doyan ngaji, suami doyan ngaji, aman. Terapkan ibadah dalam rumah tangga. Orang membina rumah tangga, Pak, enggak sebulan, 2 bulan, 3 bulan, enggak. Bukan hanya ukuran dunia saja, tapi dunia akhirat. Kenapa? Nikah adalah ibadah. Jangan pernah mempermainkan ibadah.